Egbe la ɖe gbeƒã Mawu ƒe nya eye tanya si ke mísɔ da ɖea ye nyi ƒomea si ke la nɔ Mawu ƒe nɔnɔ nu nyuie ɖe tɔ eye nana be ƒomea akpɔe bena azu paradiso alo enyateƒe teƒe ale gbegbe bena amesiame nahaya eye amesiame nakpɔ ŋgɔgbedede. Edzi míle ye míle ƒoƒo ku ɖe eŋuti. Eŋuti ta miawɔ miaƒe tosenuwo kple miaƒe ŋkɔ ŋkukpɔnuwo be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋutɔ awɔ nu si ke nedzia na mi. Míado gbe ɖa. Mawu Fofo si wɔ dziƒo kple anyigba, mído miaƒe ŋkɔ ɖe dzi. Mído ɖe dzi gbogbo ɖe elabena ewòe ɖe gbe eye bla ɖe agbe ya vava ɖo bena míava va ɖe gbeƒã wò nya nyui la. Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ewòe nɔna nyaa me eye nyaa yina edzi kple ŋkunu kple dzesiwo. Papa, gaƒoƒoa de bena todzinɔlawo si ke wohu woaƒe nyasemɔwo katã gaƒoƒo sia me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe nakpe ɖe woa ŋuti. Eye mínyrɔ woaƒe teƒe si ke wolea katã le le Yesu Kristo Nazaret ƒe ƒe ʋua me. Eye parti technica la, Papa, mígblẽ wo kekeŋ ɖe Yesu Kristo ƒe ʋua me. Ayaƒaɖa ƒe ŋusẽa, mínyrɔe ɖe Yesu Kristo ƒe ʋua me. Eye mía ame si ko le studioa me la, mínyrɔ míaƒe agbe, gbɔgbɔ, luʋɔ kple tsã ɖe Yesu ƒe ʋua me. Eye ame si ke ne le kamera dzi la, Papa, mísɔ eƒe agbe gblẽ le asiwò me. Bena ɖesiaɖe nayi dzi nyuie ɖe. Yehowa, ɖiɖi kple ŋusẽ, eye nàva xɔ mí do se, eye nàƒo nu ƒo to mía me ale gbegbe bena todzinɔla woase nu ɖe gɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Sɔ gbe dze asi nɔ. Akpe. Ke hã mída akpe na Mawu ɖe amenuveve si gasu mía si egbe la ta, bena míagava nɔ teƒe nyuietɔa le gaƒoƒo nyuie me kple ame nyuiwo míado dzi, eye mígbasɔ yi dziwo de asi na Mawu. Mi le ƒo nu ƒo miabe tanya gã enye ƒome ke tɔ te ɖo Mawu be kpɔɖeŋu dzi. Ƒome ke tɔ te ɖo Mawu be kpɔɖeŋu dzia, funua Mawu, Mawu ma dɔdasiwo na e akpa ame tɔ̃a, ƒome fofo, e ƒome dada kple ɖeviwo. Eye le ƒome fofoa ƒe dɔdasi vevetɔa enye be e ƒome dzikpɔla. Ƒome fofoa ƒe dɔdasi gãtɔa nye be kpɔ ƒome dzikpɔla. Ne wobe ame ɖe le kpɔ ƒome dzia, e, eku, efiɔ be edɔ sugbɔ ku ɖe eŋuti. Ekpɔnɛ dzi le e gotame, seselelãme me, le hiahiãwo kpata me. Eye ƒomea ƒe dɔɖeasi gãtɔ ɖeka tsã enye bena afia mɔ nyuiwo, afia mɔ nyuie ebe ƒome ata mɔ nyuie na wo. Eye ebe dɔɖeasi nyuietɔ tsã egba nye bena ela kplɔ wo to emɔ nyuietɔa, Mawu be mɔa kekeli be mɔa me. Ta mída akpe na Mawu bena edo dzi ɖo e e edo dzi ɖo e ƒome fofoa dzi be sɔ edɔ gãwoa sɔ nɛ. Eye nyɔnua alo mía nɔ be ƒo ebe dɔɖeasi ke Mawu gba sɔ nɛ le ƒome mea, eye le nye bena akɔfala, eya la nu fa akɔ na ebe ƒomea, esrɔ̃a ku viawo, eye ta eŋutɔ la ta tsi ɖokui be Gbɔgbɔ Kɔkɔe la nu fa akɔ nɛ gasiagame ke yɔ gbagoa ye la kɔ ɖe ame kpɔtɔeawo dzi. Eye ebe dɔdeasi ɖeka tsã veve nye bena, e afia nu, afia nu nyuiwo eye ebe ƒomea, e enu nyuiwo sigbe amebubu, ɖokuibɔbɔ, lɔlɔ̃, akpedada, dzidzɔ, ŋutifafa ela ƒo nene be nuwo ɖe ebe ƒomea me. Eye ela gba ebe dɔdeasi ɖeka tsɛ be ela no nɔ gbagbaƒe na ebe ƒomea, ano tsitre ɖe eme na ebe ƒomea madzudzɔ madzudzɔ. Egɔ nye bena Mawua edona to míabe gbedoɖa ŋutɔ ye ela gba no ƒo to do na tsã ebe ƒomea ta. Ela tati be Gbɔgbɔ Kɔkɔe la no ƒo to do nɛ gbe sia sia gbe. Egɔme bena ne enua la nyɔa, ne to ƒoɖotɔ nyuietɔwo lia, ahuea la nyɔ kpoe. Vɔa ne nye be to ƒoɖotɔ nyuietɔ mu lia, ahuea la gbã ta. Edɔ wa dɔdeasi gã ɖe Mawu sɔ na nyɔnu ye Mawu ŋutɔ ga wɔnɛ to ya ma dzi. Ye ebe dɔdeasi ɖe tsã nye kpekpeɖeŋu. Ao, kpekpeɖeŋu ela kpe ɖe srɔ̃a ŋuti, ɖeviawo ŋuti, ela nye ame ke ekplɔna wo, ekpena ɖe wo ŋuti le mɔ ɖe kpekpe me. Enye ame ke dona ve na srɔ̃a la, enɔna nɔ teƒe na ɖeviwo. Ta mída akpe na Mawu. Mawu ya edze adã ŋutɔ. Ye ɖeviwo tsã be akpa eganyi bena ɖeviawo wola nye ɖevi ko woɖona to ye wowɔna ɖe edzi. Ye wotana ti woa ɖokui bena woatu wo ɖo, ne esɔ godoa woatsã wola va trɔ zu amɛ, womanye ɖevi sɔyi o. Amɛ nye amɛ ke sin vɔ, ye tsã ele tsɛ ku, ye tsã etu ebe ƒome ɖo Mawu ƒe ɖoɖo ɖoɖoa dzia, ehiã. Bena amesiame la wɔ ebe dɔɖasi le Mawu vɔvɔ̃ me. Ɛ̃, kpoa Mawu nekpe ɖe mía ŋuti. Ye mí ƒo nuƒo sugbɔ ku ɖe eŋuti. Afi ke mí le na míaƒe nufiɔfiɔ le nyi bena, leke mí la, mí la dɔ kaɖeɖewo ke egblẽ le ƒome mea ɖo. Egɔme be ƒomea le nene, amesiame ku ɖe ebe dɔɖasi wa e kafla zi ale si ke edo mí ŋu sidzedze mu su mía si ta, mía kpata mí ŋte wɔ mía tɔa nyuie ɖe o. E mí ma gblɔ be e ƒome fofoa ye mu wɔ nyuie ɖe o, alo ƒome dada ye mu wɔ nyuie ɖe o, alo ɖeviwo ɖeɖe ye mu wɔ nyuie ɖe o. Mí ma dro agba ɖe ame ɖe kpekpe dzi o. Enu ke mí la wɔ ye la mí la dɔ nu ɖo le ƒomea mea enye bena e mi ame e enu kewoe ƒomea e manyamanya eva tsɔ ƒomea ye kaɖeɖe ŋua mu le yi edzi nyuie ɖea eye dzi mi le dza ƒo nu ku e mi le ƒo nuƒo ku ɖo e ŋuti. Mi le wo kpata ƒoƒu ɖo e teƒe e wuiadre akpa wuiadre me. Ye mi le gblɔ be nututugbã nututugbã ke hiã bena e kaɖeɖe ŋua ke manyamanya alo míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo wogblẽ mea, eye ne míla dɔe ɖo be la nyoa, enututu gbãtɔe nye bena mía kpata bɔbɔenyenye la nɔ mía me. Bɔbɔenyenye la nɔ mía me. Ŋutsuwo, nyɔnuwo, ɖeviwo, bɔbɔenyenye la nɔ mía me. Ne míate ŋu do dzesi bena ɖe mía kpata mída ƒu, mía kpata mí mímu dze o, ẽ, mía kpata míŋte wɔ míabe dɔɖeasiwo o, ye míase egɔme bena gbɔdzɔgbɔdzɔ mewo mínye. Vɔa ne mí do dzi ɖo Mawu ŋutia, ye mí xɔ nufiɔfiɔa, mí la to le gbɔdzɔgbɔdzɔ me, ye mí la nye kalẽtɔwo, dziɖula, ameka koe mí la no wɔ nu sigbe leke Mawu wɔna nɛnɛ, leke Mawu dzina be mía wɔ, ye mí la no de zɔn, eye mí la wɔ dɔ ɖe asi ŋua le Mawu be ŋkume. Ta ehiã be bɔbɔenyenye ne nɔ mía me, mía kpata mía do dzesi bena gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ mí nye kpoa mí la to le gbɔdzɔgbɔdzɔ ŋua me age ɖe ŋutete me, ŋutete ke Mawu sɔ na mía me. Evegoa nyi bena, sigbe viwo nena, evi sugbɔa woabe dzilawo do abi woa ŋuti ŋutɔ. Mía kpata mí nɔ vi fɛ me. Ɛ dzila be ele wɔ nyuie wa, vɔa ede abi, mí do abi ɖeviwo ŋuti gbogbogbogbo ɖe. Vɔa nuke mí la wɔ sigbe vi nene o. Ɛ mí la sɔ ke míabe dzilawo, mí la sɔ ke míabe dzilawo, ye mí la sɔ ke mía ŋutɔ tsã mía ɖokoe. Elabena gakeme wole vi fɛ me ye dzila le wɔ nuwo ke e ele de alɔ ŋuti wole wɔ nuwo ye mu le dzɔ dzi na woa, woxɔ abi ta. Wò tsã wò dze aglã anɔ ƒo nuƒo ɖewo ɖo ɖa dzilawo gbɔ piƒodee loo. Anɔ nɔnɔme ɖewo ɖo ɖa dzilawo gbɔ piƒodee. Wole dza va xɔe, wole dza va xɔe dɔdɔ sigbe ame ametɔ̃ amadrẽ tsã ta. Wò la dze agbɔ la sɔ ke dzilawo ye wò tsã wò la sɔ ke ɖokuiwò. Wò la sɔ ke ɖokuiwò ye wò la xɔ Mawu be sɔsɔ ke ele veviɖe bena piƒode ŋua ne ba teŋ de dzo le aƒewò be agbe me. Ẽ, ye ne wò sɔ ke vɔa, wò sɔ ke dzilawo ye wò sɔ ke ɖokuiwò ye xɔ Mawu be sɔsɔ ke vɔa, ŋkɔ, ŋkɔ vɔ le funu. Wò la kpla leke wotrɔ dzena enu yeye gɔme le ɖoɖo nyuietɔ la nu. Wò la kpla leke wò la trɔ nu ƒo nuƒo na dzilawo le bɔbɔenyenye me, le toɖoɖo me, le Mawu ƒe ɖoɖo nu. Ele veveve ɖe. Ye esrɔ̃tɔ ku srɔ̃tɔ ya tsã, ele veve nya ke mi le gblɔa, eyi na srɔ̃tɔ ku esrɔ̃tɔwo tsã. Leke esrɔ̃tɔ, ŋutsu ku nyɔnu wola ƒo, wola trɔ do dzesi woa ɖokui, wola sɔ ke woa ɖokui, wola sɔ ke woa nɔnɔ, wola xɔ Mawu be sɔsɔ ke, wola trɔ kpla leke wola trɔ ƒo, wola nɔ ƒo nuƒo na do ɖa woa nɔnɔ gbɔ le ɖoɖo nyuietɔa mea, ele veve ɖe. Egɔme be nu, ne migbe le ɖoɖu kpoa mi la ƒo nuƒo ɖo ɖa mia nɔnɔwo gbɔ kpoe eye mi ɖo la kpla leke wo ƒona nuƒo ɖo mia nɔnɔwo gbɔ kuɖo lɔlɔ, kuɖo bubu ele veve ɖe. Enua ŋuti ye Mawu ya ewɔ ƒome ɖo bena kaɖeɖe nyuietɔa ne va nɔ mía me, bubu ne nɔ mía me, lɔlɔ ne nɔ mía me. Ta mi la kpla leke wo ƒona nuƒo kuɖo nɔnɔme nua. Etɔ̃gɔa ye le nye bena mi la do to, mi la do to, mía no do to mía nɔnɔ ye mi la bɔbɔ mía ɖokui na mía nɔnɔ. Le enua me zeɖeka mi le bu tame kuɖo míabe dzenawo, dzenawo ŋutia, le eme kea mi la no kpɔ bena míabe dɔɖeasiwoe nye ke o. Evea ye zɔna, ŋgblɔ be le sigbe aʋalã, xevi be aʋalã nene, emu sɔna ɖeka zɔna o. Ame evea yina dzena ku dɔɖeasia, eyina ɖo du. Kpoa enuwo nyo na. Enegɔa ele nye bena mi la kpla leke wo la no ƒo nuƒo nyuie ɖe ɖo ɖa le miabe dzilawo gbɔ. Mi la kpla leke wo la ƒo nuƒo nyuie ɖe ɖo ɖa e mia nɔnɔwo gbɔ. Nenye bena nu ko le tɔ te kpɔ le srɔ̃wò gbɔa, esrɔ̃ nyɔnu gbɔ, esrɔ̃ ŋutsu gbɔ alo dzilawo gbɔ, ne wote wɔe nɔ fifi tsã, wo la dze agbagba bena wo ya wo la no ƒo nuƒo ɖo ɖa woa gbɔ kuɖo e nɔnɔme nyuie ɖe, kuɖo nɔnɔme nyuie ɖe. Ele veve ɖe. Moka bena wowɔe na wò fifi alo mewɔe na wò fifi o, wo la ƒo nuƒo ɖo ɖa woa gbɔ nyuie ɖe. Domahĩa eke ŋte wɔ fifia ele dza wɔe sɔe, ela wɔe nyi sɔe. Vɔa ne wosɔ apo e ɖokuitɔ dzidzi alo enuƒo baɖa sɔ do ɖa woa gbɔa, ela gblẽ nu le ŋutiwò. Atɔ̃gɔa enye bena mi la kpla leke wogbɔna dzi ɖe. Ɛ̃, wogbɔna dzi ɖe, wowɔna nu nyuiewo, agblɔ nya nyuiewo le ɣeyiɣi nyuiewo me. Hã leke míagblɔ nya nyuiewo ye míaƒo nuƒo nyuia le ɣeyiɣi nyuia mea, ehiã dzigbɔ ɖe na mí. Menye bena ne nya ɖe va kpoa wo magbɔ dzi ɖe o asɔ nu asɔ da ŋgbe ɖo ɖa enuƒoa sɔ dana ŋgbe ɖo ɖa ame gbɔ o. Wogblɔna be ɖo ase gɔme ta mi la kpla leke wo la gblɔ nya nyuie, awɔ nu nyuie le ɣeyiɣi nyuiwo me. Adegɔa ele nye bena mi la nɔ nye ame ke kpɔna dzesi, edona dzesi nu ko wowɔ na woa. Moka leke be le o vitukui ku gã kpata wo la no do dzesi le enu ko wowɔ na woa, esrɔ̃ wɔ na woa, esrɔ̃ nyɔnu wɔ na woa, esrɔ̃ ŋutsu wɔ na woa, dzilawo wɔ na woa. Nenye bena dzilawo wɔ ya, woawo ya eke le woa si wosɔ na woa, wo la da akpe ɖe ta, wo la da akpe ɖe ta. Ele veveveve ɖe ŋutɔ. Ne mía ŋutɔ mi le wɔe le mía nɔnɔ dome abe esrɔ̃tɔ nenea, ɖeviwo tsã wo la no srɔ̃e le mía gbɔ zi ɖeka zi ɖeka. Mi magba va do ebe sukulu de vo na wo o. Kea mi le gblɔ be adrẽgɔa enye bena mi la tɔ te asɔ mía ɖokui alo míabe srɔ̃ƒe asɔ no sɔ ku ɖo ame bu be srɔ̃ƒe, esrɔ̃ be teƒe. Mi mu emɔ ɖeɖe mu le be míasɔ míabe srɔ̃teƒe asɔ no sɔ ku ɖo ame bu tɔ. Ye emɔ ɖeɖe mu le tsã bena ɖeviwo tsã wola sɔ woabe dzilawo sɔ no sɔ ku ɖo ame bu be dzilawo. Mawu ŋutɔ ya nya ke ŋgbe sɔ da ɖe ƒome wa me. Nenye bena ŋdi ke me ye wodo ŋku wò tsã kpo ye wosɔ ala 500 biedze atɔ̃ sɔ na woa ne dze ŋuwò. Ne biedze ve le si ne sɔ na woa ne dze ŋuwò. Tɔwoe nye bena wo la da akpe ye wotsɔ la bli be sɔ goɖoa, ne woyɔ wò va nye dzila, wo magba na viwò biedze ve o. Wo la dze agbagba be woyɔ wò la te nɛ ko le dzi egbea be woanɛ kotoku tɔ̃, ana wò kotoku atɔ̃ dzilawo ŋkpɔa, woyɔ wò la lé ŋku ɖo nusɔsrɔ̃ wa dzi be sɔ ye wò la va na viwò kotoku atɔ̃a. Ahã nene be li ŋua. Nene ke nyi mía nyɔnuwo tsã ne ke le srɔ̃ si ne sɔ na woa, wo la xɔe ku ɖo akpedada ayi klo dzi bena Mawu ne hu agboa, ne yi ne gbɔa ne ba nyɔ woe ŋua, ne ba va na wò eko le dzia, ele veve ɖe. Woma bi dzi le ŋua me o. Ne wo xɔe kpoa, ku akpedada yo yi klo dzi kpoa, Mawu ya nya leke ela wɔe be la nyɔ wo nya nu ke ehiã na wò. Ne ele nene le ŋutsuwo tsã be akpa dzi, leke wole dzi be srɔ̃ ne no wɔ dɔa, ne wole ƒu klo anyi ɖe srɔ̃wò ta, ye wole sɔ lɔlɔ̃ blewu le gblɔ le do ŋku nu dzi nɛa, Mawu le dza trɔ srɔ̃ mawudɔla ŋutɔŋutɔ na wò ye dzidzɔ wa ela de blibo. Ye enyigba le nyi bena le adre wa mea, mi la dze agba be mi la no de míabe agɔdzedzewo de vo na ametia. Ne ametia enye ame blibo Mawu le eme, ele si gbe wò nene. Nenye be ametia dze agɔa, munye amea kpata ye wòla sɔ ba wòla sɔ ba ɖa ku ɖo ebe agɔdzedzea o. Kafla ne ɖevia sɔ nua, ano yɔ ɖevia be fiamfiam, mu le eteƒe o. Wole yɔe nene kpoa, wole gblɔ nya ɖi ɖe eƒe agbe me wa, ela va trɔ zu fiamfi nɔ. Ame ɖewoa, kafla nyɔnu ɖewo sugbɔa, womete xaya na o. Wotsɔ wola fɔ abi kaba sigbe leke ame fɔna fɔfɔ me akpɔ srɔ̃ gbɔ la wo nuya keke ŋgbe be la dzɔa, mu le ame kpata me egɔme be womu xɔe so vi fɛ me o. Woŋutɔ la no yɔ srɔ̃ be kuviɔtɔ. Wole yɔe be kuviɔtɔ kpoa, ela nye kuviɔtɔ nɔ ye wo ŋutɔ la no ɖui, ano nui ɖe dzi. Woɖo la sɔ ŋkuvi bu sɔ kpɔ nu, ano kpɔ srɔ̃a leke wolɔ̃e ɖo ye wola no kpe ɖe ŋuti blewublewu be enua ela de dzo le eƒe agbe me. Neneke nye ŋutsu ɖewo tsã, ne ŋutsua mute ŋuna lɔa, gba ne woyɔe be aŋɔkutɔ o, aŋɔkula o, ao, ne wole yɔe nenea alo tamesẽla o, ne wole yɔe nene kpoa, ela nɔ axome na wò lo. Tamesesẽa la tsi gbɔ ye wòla no kpɔe gbe sia gbe eye mu nyɔ o. Nene enu ko le kpɔ míɔ kpoa, ɖe nua gbegblẽa da ɖe akpa ɖeka, ye asɔ lɔlɔ̃ be ŋku sɔ no kpɔe, ye ano yi klo dzi kpoa, enuwo kpata la dɔ ɖo, Mawue dɔna nu ɖo, ele veviɖe. Ye mi la gba enyigba le gblɔ bena, mi la kpla leke sigbe nuƒoƒo mea, ee, gaɖewo mea, mi dza gblɔ nya ɖeka vɔa, mi ƒona nuƒo gbogbo ɖe, vɔa wo la kpla, enye nukpakpla veviɖe, wo la kpla leke wo la tsã eke la kpe ɖe ŋutiwòa le nya ke wo gblɔa me. Ega ɖewo mea, míasɔ ɖeviwo be kpɔɖeŋu keŋ gbɔe. Ɖevia gbɔ so sukulua, ah papa, sukulu tsia, ee, wobe míasɔ va sɔ lo. Vɔa etɔ gbɔ so dɔ me. Ŋkpɔ na nyo kpɔ ɖu nu enu ti kɔ nɛ. Wonya nu ko ekpe le dɔa me be va le yi o. Ke eya wogbe kpɔe ye do xɔ me kpɔa, ee, wobe míasɔ sukulu tsia va lo. Ee, wola, ela xɔ zo, ela xɔ zo, ela ƒo nuƒo sugbɔ alo ela teŋ wɔ nɔnɔme ɖe. Ao, munyi nɛnɛ ye o. Alo ee, sigbe nyɔnu nenea, wò la kpɔ gake me wò la to na esrɔ̃ be na a ebia vɔ lo alo lekea, enuwo kpata enye nu ke mi la de ŋgble so eŋuti. Ɛɛ, ŋgblɔ sa be awɔ nu nyui alo agblɔ nya nyui le ɣeyiɣi nyuietɔ me. Ŋutsu ŋutɔ tsã, leke wò la biɔ srɔ̃ kpekpeɖeŋu ɖe alo wò la gblɔ nya ɖe nɛa, wò la kpɔ be na ee nɔnɔme ke be le ke ŋgbɔe wò la gblɔ nene be nya nɛ. Vɔa ne va ve eme be wò gblɔe nɛ le ebe ee eɖokui me manɔmanɔ me ye ƒo nuƒo sugbɔa, ŋgba lɔ akpata o. Enuƒo sugbɔ wa gaƒoƒo wa me ŋdza kpe ɖe ŋuti o. Ɖe ke nyɔ le eme, ɖe ke la kpe ɖe ŋuti o le eme. Enyɔ ele veviɖe le kaɖeɖewo me. Ɛɛ ete ŋu ƒo nuƒo sugbɔ vɔa eke la kpe ɖe ŋuti o le ɣeyiɣi wa mea, ɖe dzo le eme. Eta nua kpɔtiawo tsã ela va kpe ɖe ŋuti o. Vɔa kɔme eke wòle dzi le fiye fifi kpɔa, ɖe dzo le eme ela kpe ɖe ŋuti o gbogbo ɖe. Ɛɛ munye ŋgba bu fɔ ame o. Ta nua mu le eɖokui me ye o. Ne woyɔ gbe ɖe ke la kpe ɖe ŋuti o kpɔa, wòdzo. Ɛɛ asi ɖekɛ gbɔe nye bena mi la nu do gbe ɖa edziedzi bena ɛɛ Mawua ee nesɔ ebe dzi, etɔ be dzi, kplɔla be dzi sɔ na mía srɔ̃wo, sɔ do mía tɔwo ee mía mía dzilawo me. Ɛɛ Mawu nesɔ ebe dzi sɔ na esrɔ̃nye. Mawu nesɔ eƒe dzi sɔ na tɔnye. Mawu be dzia, mía ŋutɔ mínya nu ke nyi Mawu be dzia, ele veviɖe. Ye mi la gba no do gbe ɖa bena Mawu nesɔ edzi ke keke, edzi ke sena nu gɔme, ye sɔna nuwo kpata ku ŋutifafa sɔ do mía nɔ me, sɔ do mía srɔ̃ me. Ne dzia kekea, eteƒe le nɛ la xɔ nu sugbɔ. Edzia kekea, teƒe le nɛ ye ela trɔ xɔe sɔ sɔ de ŋgble sue ŋuti. Kpɔa egbeɖoɖa wa mi la no ɖoɖo mía nɔnɔ ŋuti. Ye ɖeviwo tsɔ la no ɖoɖo papa ŋuti bena papa ne Mawu be dzi nenɔ papa si la, ne va no kpɔe sigbe leke Mawu le kpɔe nene, ne va no xɔe sigbe leke Mawu le xɔe nene, nene ke nyɔnua tsã la no do gbe ɖa ɖe srɔ̃a tsã tae wa. Nene ke ŋutsua tsã la no do gbe ɖa ɖo esrɔ̃a nyɔnu tae wa. Ye enuwɔ mea, ne gɔmesese le ye blewu le kpɔa, enuwo kpata wo yina nyuiɖe. Ewo ewolia le nyi bena mi la dze agbagba mía ŋutɔ bena míano wɔ ɖoɖo ɖe míaƒe agbe ŋuti. Kafla gaɖewo mea, mi ŋte wɔna ɖoɖo ɖe kpekpe ɖe míaƒe agbea ŋuti o. Esɔ ko nya be egbea, e blaɖagbea, enu ya leke, nu ya lekea, o ame ame sugbɔ mewɔna ɖoɖo o. Wole tɔ te kpɔ ne blaɖagbea va ɖo kpoa ati kpo dze eme. Ti kpo dze emea, fikɔ dza tɔe dzi so, fikɔ le dza va wue nu so. Ɖoɖoa mía ŋutɔ míano wɔe. Ne mi le wɔ ɖoɖo le mía ŋutɔ míaƒe agbe mea, ame bu magava wɔ ɖoɖo ɖe míaƒe agbe ŋuti ye ela ɖe fu na mí o. Ee, wuiɖekɛ gbɔa ele nyi bena, ee, nuƒoƒoƒo ɖo ɖa mía nɔnɔ gbɔ ele veviɖe, ele veviɖe. Ne nuƒoƒoƒo ɖo mía nɔnɔ gbɔa, eme la no kɔ tseke tseke tseke. Eya mía kpata mía do to mía se. Ne mí dza ƒo nuƒo ɖo ɖa mía nɔnɔ gbɔa, eme ne kɔ na mí tseke tseke. Egɔme bena nuke le o, le nuƒoƒoƒo ɖo ɖa mía nɔnɔwo gbɔa, ee, futɔ wɔna edɔ ɖe le funu. Ne sigbe enua, ee, leke ne míaƒo nuƒo ku ɖo mía nɔnɔ gbɔa, eke mí sena sigbe leke mi ɖe se ŋkɔ nye fifia, eko mí sena, eto sena, ye enyina blane le alɔfa me, blane le alɔfa me. Eye ne blane wa ke wɔ dza gblɔ ɖo ɖa amea gbɔ la sea, e, blavea etsina mía me, etsina mía me. Vɔa susu wo mea, wo be yi le sɔ blanea kpata ye yi le de to, vɔa blavea etsi me o. Ta ne mu dze agbagba bena blane wa, e blave wa tete na gblɔe nyuie ɖea, anya be ke le dza va tu nɔvi wa. Ŋgba le dza su blave tsã o, kpɔa edzo dena fu. Vɔa e ɖunɔnɔ ya, e. Ka ehiã aƒo nuƒo ɖo woanɔ mia nɔnɔ gbɔ ye. Ehiã miagblɔ nya na mia nɔnɔ ye. Ye miyɔna be langage verbal. Ele veve ɖe. Ke eɖe le miyɔna be langage non verbal a, eyae nye alɔ ko mle amewo ko la kpɔm le réseaux sociaux dzi la kpɔ. Mle wɔ alɔ ye alɔ kewo mi le wɔ, ŋkume kewo mi wɔna, enu ko la ko le eme alo vevesese ko la se le emea. Adɔ ŋkume. Adɔ ŋkume, ɛhɛ, adɔ ŋkume alo ako nu alo alé blanui alo enuwɔnawo kpata eya nye 70 kpata le alɔfa me. Aha, eya nye 70 kpata le alɔfa me. Ena bena ne si gbe wòle ƒo nuƒo ɖo ɖa nɔviwò gbɔa, wòla dze agbagba la lé be na ɖokuiwò. Akpɔ bena ɖe nya ke yi le gblɔa, ko alɔ ke yi le ɖea alo ŋkume ke yi le dɔa alo nu ke yi le koa, ɛhɛ, alo blanui ke yi le léa, ele wɔ ɖeka ku ɖo enya ke le to le nuwò mea. Eɖo la wɔ ɖeka ku ɖo enya ke le to le nuwò mea. Bena ame ke wole gblɔ nya ɖo ɖe gbɔa, ne ba te ŋu xɔe, ne ba te ŋu xɔe, ela kpe ɖe mía ŋuti. Futɔ ŋgblẽna le aƒo nuƒo ɖo ɖa mía nɔnɔ gbɔa, communication futɔ ŋgblẽna le ŋuti o. Egɔme bena ne eya mu le emea, mi mu le ɖu o. Mi la te nɔ anyi, ame mia sugbɔ le aƒea me vɔa, ye nuƒo ƒoƒo ɖo ɖa ame nɔvi gbɔ mu lea, kea mi le sigbe leke araignée yevi golotewo nɔna aƒeme, ame sia ame nɔna ebe kɔna me eye ebe dɔ koe nye be anɔ tɔ anɔ wɔ ebe avɔa, anɔ wɔ ebe avɔa. Eya ŋgba nye Mawu be ƒome o. Eya mi le ƒo nuƒo ku ɖo Mawu be ƒome be kpɔɖeŋu ta ehiã goɖogoɖo bena mi la ƒo nuƒo ɖo ɖa mía nɔnɔ gbɔ wa mi la kpɔ egbɔ nyuie ɖe bena enya ke mi le gblɔm ɖo mía nɔnɔ gbɔa, ele yi nɛa, ele xɔea, ahan, ele veve ɖe. Leke mi ƒona nuƒo, leke mi ƒona nuƒo ɖo ɖa mía nɔnɔ gbɔ, mi la dze gɔme nyuie ɖe ye mi la gba wɔe nu nyuie ɖe. Pardon, mi la dze gɔme nyuie ɖe, mi la wɔe nu nyuie ɖe. Egɔme nye bena enuƒoƒo ƒoƒo ɖo ɖe ame gbɔa, enye enya do anyi ko sɔ le do amea me eye me be le dza sɔ wɔ dɔ le. Ta wo la dze gɔme nyuie ɖe, awɔe nu nyuie ɖe ye dzigbɔ ɖe la nɔ funu. Egɔme bena ame ɖewoa ne wodza gblɔ nya, enya ko wodza gblɔ tututua, ele gɔmedzedzea me ye. Ame ɖewoa ele dodome ye. Ame ɖewoa ele nuwuwu ye. Ke ne amea tɔ nuƒoa dzi woyɔ gbɔna dzi ɖe wo be ye le dzi kaba, wole dzi kaba ye wodo ƒome anyia, Mawu gblɔ be ado ƒome anyi vɔa ye woma do game miaɖo to mia nɔnɔ o. Wote nye ŋutsu, wote nyi nyɔnu, wote nye vi ku ɖo dzila, mi la do to miabe viwo, mi la do to mia srɔ̃ ŋutsu, mia do to mia srɔ̃ nyɔnu. Ye nya ko le dzia, ne egblɔe vɔa, wola lé tɔwoa le eme kpoe. Ne le gɔmedzedzea, wola lé le eme. Ne le dodomea, wola lé le eme. Ne le nuwuwua, wola lé le eme. Evɔ be ya yi le dzi kaba, ye wòtɔ te katsa, ye enya mu wɔe no. Enya ne tsi amea me, leke wola sɔ dɔ do? Enya do anyi ke le me wò. Enya do anyi wɔna kaɖeɖe ta Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti. Ye ele eŋua mea, mi le gblɔ be ehiã bena ame la dze agbagba la dzesi nɔvia alo srɔ̃ ŋutsu alo srɔ̃ nyɔnu be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔ. Ŋutsu la dzesi esrɔ̃a be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔ. Nyɔnu tsã la dzesi esrɔ̃ ŋutsua be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔ. Ye ɖeviwo tsã wola dzesi woa dzilawo be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔ. Neneke dzilawo tsã wodo la dzesi woabe viwo be gbegbɔgblɔ ele veve ɖe. Eya ehiã le ƒomea me. Ele nenyi nene ne ɖeviwo dzesi woatɔ be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔa, ye wotsã wole de lɔlɔ̃ fia woabe dzilawoa, etrɔna dzilawo be gbe dzi dona ɖa dona woa gbɔ. Wola gba wɔe na wo wu leke wole dzi wola wɔ tsã. Wola gba wɔ sacrifice, wola gba wɔ Vɔsa. Wola gba sa vɔ woa ɖokui be yewoa gba wɔe wu leke ɖevia ŋutɔ le dzi tsã. Wola sɔ ɖevia ɖo nɔnɔme nyuie ɖe me. Ye ne nyɔnua tsã nya srɔ̃a tɔ, ye egblɔna ebe lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔ nɛa, ŋutsua tsã la nɔ wɔ vɔsa be yeawɔe ne yebe esrɔ̃ be dzi ne dze eme. Nene nyɔnua tsã la dze agbagba be yeawɔe wu bena ŋutsua ne ba kpɔ dzidzɔ. Nyi sɔ ame ɖe biɔ mi bena yewo ŋdzo nye o, leke be le ɖo, leke be yina ɖo ma. Matati amegã ela gblɔ ela ɖe gɔme na mi viɖe ye après mi ma te vɔ egbe vɔa mi la gava yi edzi. Enyɔ ne la te va va eme ne ƒomea na li ke. Eye nuwo na nyɔ nya ɖe la, ehiã bena ƒomea la nya nu si ke nyi lɔlɔ̃ gbã, lɔlɔ̃ ƒe go evelia eye lɔlɔ̃ ƒe gbe enyi etɔ̃lia. Elabena le asuƒe alo le srɔ̃ɖeƒea la, nu si ke gbãna asuƒe alo nuwo mu yina nyuie ɖo la, mí dzesi mía lɔlɔ̃ be lɔlɔ̃ be gbea kaka va dzesi lɔlɔ̃ be goa. Nu si ke hena vana egbe la, Mawu ve mía nu bena, ame ɖe wɔ avu kaka ku nu me kaka ekpɔe do dzesi do bena, ne ƒomea nali ke eye ƒomea nase vivi la, ehiã amesiame nadze si eƒe lɔlɔ̃ ƒe gbe. Elabena ne woyi du ɖe me eye wole do Dzamagbe la, eye wole do Frenchgbe la, wola yɔ mi ame evea be mi le nyuie ɖo. Vɔa ne nyi be woyi Germany ye wova le do Dzamagbe ne Dzamawo la, dzidzɔ enyina na wo. Nenema ye nua ɖo la nɔ le asuƒea ma. Asuƒea, mi ɖo la nya mia nɔnɔewo ƒe gbe. Se wola nya esrɔ̃tɔ, anyra, anya, wola nya esrɔ̃nyɔnutɔ kple esrɔ̃nusutɔ kple ɖeviwo tɔ. Kpɔa Biblia na mínya bena Mawu Yehowa la, eɖo gbe, lɔlɔ̃ ƒe gbea ame atɔ̃a katã. Esɔ wɔ dɔ le míaƒe agbe me. Yesu tsã ɖoe sɔ wɔ dɔ le míaƒe agbe me. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe tsã ɖoe sɔ wɔ dɔ le míaƒe agbe me. Eyata leke nyi lɔlɔ̃ ƒe gbeɔ? Lɔlɔ̃ ƒe gbea ma ɖo atɔ̃ si ke míaƒe alɔvi, alɔvi ame atɔ̃ ya la, nenema Mawu wɔe ale gbegbe bena lɔlɔ̃ ƒe gbea la ame atɔ̃ enyi. Agbetɔ mate xɔ ame atɔ̃a kekeŋ o, wòla te xɔ eve alo ɖeka. Eyi gɔme ɖe, lɔlɔ̃ ƒe gbe gbãtɔe nyi bena enya nyuie gbɔgblɔ. Ame ɖewo lia, ne wogblɔ nya nyuie le woƒe agbe me la, enya dzidzɔ na wo. Ne nyi woƒe lɔlɔ̃ ƒe gbe la, edzi dzɔna wo. Be wodo awu nyuie ɖe, egbea wò fine, wowɔ dɔ nyuie ɖe ye wole kafu woa, edzi dzɔna amea. Ne nyi lɔlɔ̃ me gbe na amea la, edzi dzɔnɛ. Sɔ yi ɖe edzi evelia nye bena anɔ ame ŋuti alo anɔ ame gbɔ. Ame ɖewo lia, ehiã be woanɔ woa gbɔ. Woanɔ woa gbɔ, akase ŋku do wo, anɔ kpɔ ŋkume le ŋkume. Eye etɔ̃lia nye nunana, ana nu ame. Ame ɖewo lia, ne wona wò nua, aɖatsi hlẽna le ŋkume na wo, wosena vivi ŋutɔ. Eye sɔ yi edzia, awɔ dɔ na ame alo dɔwɔwɔ na ame enyi enelia. Akpe ɖe eŋuti le dɔwɔwɔ me. Eye atɔ̃lia, ata asi ame. Ame ɖewo lia, ehiã be woanɔ li asi le woa ŋuti. Ame ɖewo lia, ehiã be woanɔ li asi tame na wo. Ame ɖewo lia, ehiã be woalé alɔ na wo. Ehiã be na woafa wo, akisi na wo. Ne nyi lɔlɔ̃ me, amea me lɔlɔ̃ me gbe la, eyina nɛ nyuie ɖe. Ɛhɛ, ema tɔ̃ asia, ame ɖe la te xɔ ɖeka, eve, etɔ̃ le eme. Meyina tɔ̃ ya o, esuna ɖeka kple eve. Eye ne nu yiwo va eme bena ame sia ame nya eƒe lɔlɔ̃ ƒe gbe. Míkpɔe do doshi be luʋɔ ƒe nuɖuɖu la lɔlɔ̃ ye. Lɔvɔ̃, luʋɔ ƒe asixɔxɔ na na be luʋɔ nakpɔ ahayahaya, akpɔ dzidzɔ la, eye lɔlɔ̃, ami si ke nana lɔ, luʋɔa wɔna dɔ nyi Mawu ƒe lɔlɔ̃. Eye Mawu ƒe lɔlɔ̃a ne goa kple ɖɔ kɔa, dzesi ke ɖenɛ tona la, ame sia ame dzena si eƒe lɔlɔ̃ ƒe gbe. Lɔlɔ̃ ƒe gbe. Lɔlɔ̃ me gbea ehiã le ƒomea me. Mananyia enana bena nu sugbɔ gblẽna le ƒomea me. Kpɔɖeŋu, mana kpɔɖeŋu le edzɔ le du ɖe me. Ŋusua ku nyɔnua dza kaka elabe womele se woa nɔnɔewo gɔme o. Nyɔnua me nyae nyi bena ne ele adokpata me le ɖa nu la, ne ŋusua gbɔ so dɔ me la, ŋgba sɔ presse alo woma alo anɔ anyi le salon anɔ kpɔ yeɖo lɔ. Ne va nɔ ye gbɔ le adokpata me, yewoanɔ ka sẽŋu alo ne nɔnɔ kpe le ŋuti. Eye nusua kpɔtɔe nyi bena ne ele abɔ me, le dzra abɔ me ɖo alo le klɔ eƒe lɔri la, nyɔnua ne va nɔ kpe ɖe eŋuti, anɔ kusi nɛ alo yewoanɔ wɔ dɔ ɖe du. Vɔ manya sia la na bena kpɔtɔ viɖe dza kaka. Vɔ eva yi nusrɔ̃ƒe sia ye wofiɔ ku ɖo lɔlɔ be ego ŋuti la, ku ɖo lɔlɔ be gbe ŋuti la, wova se gɔme bena ne nusua gbɔ so dɔ mea, nyɔnua, nusua yina egbɔ le adɔkpata me, sɔna zikpui nana anyi alo anɔ egbɔ ɔna ka seŋ kpɔa wodo gbea nɛ. Nusua tsã ne Memleɖagbe alo Kɔsiɖagbe ɖo ele klɔ ebe ʋu alo le dzra abɔ me ɖo la, nyɔnua ne va etsã ne lé nusi sɔ wuna sia alo nusi ko sɔ wɔna dɔ la, etsã ne nɔ wɔ dɔ kudo ye la, kpɔa ekɔ va se gɔme kpɔa asuƒea wɔ nuka o. Agbe ge ɖe asuƒea me eye yayra ge ɖe asuƒea me. Eŋuti ta míayi edzi ɖekaɖeka ne míase gɔme nya ɖe. Egbea la, míva ƒo nuƒo ku ɖo enya nyuie gbɔgblɔ. Míaxlẽ Lododo ƒe agbalẽ eta 20 kpukpui 25. Lododo ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui 50. Nuxaxa le dzi me tea ame ɖe anyi, ke xɔlɔ̃nya doa dzidzɔ na ame. Mayi edzi ke. Amen. Lododo ƒe agbalẽ 20 kpukpui 25. Nuxaxa le dzi me tea ame ɖe anyi, ke xɔlɔ̃nya doa dzidzɔ na ame. Amen. Xɔlɔ̃nya, enya nyuie gbɔgblɔ. Esi ke wòkpɔ srɔ̃wò ɖa, awu yi ke edoa, abe wow, o fonye alo srɔ̃nye, awu ya va dze ŋutɔ lo. Alo evinye, egbea woɖe gbeɖiɖɔnua sɔe daŋgbe ye wodzra teƒe sia alo wowɔe nyuie ɖe. Alo egbe la mekpɔ do dzesi do bena woklɔ agba nyuie ɖe ye agbawo me kɔ la, o vraiment wowɔe nyuie ɖe. Ŋdodo ablotsikpe ɖeka wa, wowɔe nyuie ɖe. Kɔa esia la nenye amea ƒe lɔlɔ̃ ƒe gbe la, aɖatsi hlẽna le ŋkume nɛ alo enɔna esi nuɖe dzɔ ɖe dzi, vivisese ɖe nuɖe dzɔ ɖe dzi. Vɔa nenye be lɔlɔ̃ be gbea wa, ta ne mama asɔ ɖe kpea, ye wɔ míaƒo ka ɖe to dzi tɔ hã. Enyo. Ɛɛ, sigbe leke be le gblɔa, ele veviɖe mía ŋutɔ míse bena ɖe Enya nyui xɔlɔ̃nya edona vivi, edona dzidzɔ na míabe dzi, egadona, eganana be agbe ganɔna mía me. Sigbe leke be le gblɔa, ne amea wɔ nu ne wokafuia, efia be wodo asixɔxɔ eŋuti, wodo asixɔxɔ gã ɖe eŋuti. Ne edzra ɖo fifia, ne nua nyo kpa gblɔe be nyɔ la, ame ɖewo lia, wokpɔ be nyɔ vɔa wo la va kpɔ be afi ke ŋlɔa ye wokpɔna le ŋuti awɔ o. Eya mu le lɔlɔ be gbe me o. Enua nyɔ kpa gblɔ be nyɔ. Ne amea wɔ nyuie ɖe kpa gblɔe be owɔ nyuie ɖe, odze agbagba, o edzɔ dzi nam ŋutɔ. Kpa amea tsã la kpɔ ebe Eye la kpɔ asixɔxɔ ke mi le sɔ nɛa, mi le mia nɔnɔ me be amesiame la do asixɔxɔ nɔvia ŋutie. Ehiã na ɖeviwo, ehiã na ŋusuwo, ehiã na nyɔnuwo, mia do asixɔxɔ mia nɔnɔ ŋuti. Ɛ̃, kpoa mia nɔewo de gblɔ ye, mu nye be mia ƒo te daɖɛ ne mia va sɔ va gblɔ na amea be ku gbe ye o. Ao, fifi fifi eye gbe sia gbe ye mi la nu gblɔe. Ɛɛ, sigbe leke be le gblɔa, gamea tsã yi na mi. Eŋɔ ɖeɖe tsã, egama ɖo akpa ametɔ̃, akpa ametɔ̃, sigbe ado asixɔxɔ amea ŋuti, akafui, ɛɛ, agblɔ nya nyui nɛ. Etsã le ke ŋgɔe le eŋua me ɖeɖe tsã, leke aɖo ŋusẽ amea tsã, egba le ke ŋgɔe agaƒo nuƒo nɛ ku lɔlɔ̃ be gbe. Lɔlɔ̃ be gbea, egba le lɔlɔ̃ be gbe me loo. Enyɔ, ne va ve me kpɔe ɖa bena nenema nyi nyɔ nusua eƒe gbegbɔgblɔ alo eƒe luʋɔ ƒe egbea enyi bena woakafu ye, woado ye ɖe dzi, woado ŋusẽ ye la. Ne wò nyɔnu wò tsã nenema me nu ye kplɔ tsã do la, ye wova le wɔe ne mi le wɔe ne mia nɔnɔewo la, miakpɔ bena asuƒea la ŋgɔ ela nɔ wɔa o, ela se vivi la na anyi. Enyi elɔlɔ be gbe gbãtɔa. Si ke nyi akafu ame, ado ŋusẽ ame, ne amea gbɔdzɔ ado ŋusẽ la, eye wa eŋuti ta míaho ka ne todzinɔlawo 93 04 38 38, 93 04 38 38, 98 4 4 30 34. Míle radio JVA. Ne nya ɖe le asiwò alo mese nuɖe gɔme oa, ate sɔ kpee loo alo abiɔ nyabiɔsea. Eta ele hunhun lo. Enyɔ. Mi le to dzi, mi hun ka. Eye mia yi ɖe evelia dzi. Lɔlɔ be gbe evelia enyi. Ke asigbe leke mi le gblɔ, mi le gblɔ be ema ɖo teƒe ametɔ̃. Le lɔlɔ be gbe tutugbɔ ame ke mi le gblɔa, ado ŋusẽ amea, akafuia, ele eme kea, ŋusẽdodo ame nɔvi le eme. Nenye be ke leke Mawu sɔ mi daɖɛa, ŋɖewo le mía me ke le ʋãnya mi, pardon, ke mi ŋte le si te be mía wɔe o. Eve gɔ̃ wa, ela do ŋusẽ o, ela o, esrɔ̃nye o la te wɔe la, nunana le eme o. Oo, ŋusẽ le eme o, si te o la wɔe, ne wodze egɔme kpɔe la yi fifi. Oo, ŋgba na nyi o. Gba tati be nua ne da nɔ le me o. Ye le wo le do ŋusẽ e nɔ nɔviwòa nene alo srɔ̃ nenea. Enu nyuie ke le da lɔ le emea, enyɔna ku ɖo ŋusẽ. Ye fifi dze ela si te, ela wɔe. Ta nyɔ amea dza ŋlɔ nu alo dza dzi ha. E o ma te ŋu a ma te. To ne be te ŋui be Mawu enye míaƒe Mawu ta Mawu sɔe be te ŋui wo de me o. Si te na dze gɔme. Wo la yi edzi, wo la wɔ nu gbogbo, wo la wɔ nu gãgãwo. Eye wo gblɔ ne nene kpoa, ela si te, ela wɔe. Le tɔgɔa me kea. Alo, meka fi ka woyɔ mi so? Je me suis trompée de numéro, excuse-moi. Radio de l'Évangile. Eh, Radio de l'Évangile. Alors, ndena Mawu yra mi o. Amen. C'est avec monsieur Jésus. Mais pour comme si me yo so quoi. Yo. Ndena ma bia bia ebe ni be o de srɔ̃. Ye nyi be esrɔ̃ amu kana fu. Le fait que tant que aucune la be na quoi. Des fous quoi ya quoi le ko la tout. Enyɔ, mama la ɖo ŋuti nɔ a raccroché. Yo, mi se nya o. E mi gblɔe le mi gblɔe va yi bena eya mu le mu tɔ te do Mawu be e lɔlɔ e Mawu be kpɔ kpɔɖeŋu dzi o. Lɔlɔ mu le de lɔlɔ be gbe sɔ fia o. Edzi ɖe kpekpe le nɔ te kpɔ be la se xɔlɔ nya ye. Mi gblɔe le elododo ƒe agbalẽ 12 kpukpui 28. Edzi le nɔ te kpɔ la se nya nyuie. Ta nenye bena mi le mía nɔnɔ ŋutia, mi la no do asixɔxɔ mía nɔnɔ ŋuti. Ne wo mu le kafu srɔ̃, ele dze agbagba mu kana fi gbeɖea, efiɔ be wo mu le do asixɔxɔ eŋuti o. Vɔa Mawu ya sɔ mi da ɖe be míano do asixɔxɔ mía nɔnɔ ŋutie. Ta míaka ɖe edzi be ne mía fofo alo mía nɔvia tsã ele afi ɖe fifia alo mía míabe via e ehiã be ela do to enya ke mi le gblɔa, wola te srɔ̃ nu gbe sia gbe. Vɔa nenye be mu lia, wò tsã wò la te kpe ɖe eŋuti ku ɖo nɔnɔme ɖe wò la sɔ e bɔbɔenyenye ɖe ku ɖo lɔlɔ ɖe ado to nya ya asɔ kpe ɖe eŋuti. Ma sɔ kpea elabena enya si ke wole gblɔ wa menye be lɔlɔ megbe ye o. Be nusua ƒe lɔlɔ megbe ye o. Alo ewo ŋutɔ ke ne le se nya la menye lɔlɔ wò ƒe gbe ye o. Elabena nu si ke mi le gblɔ la madidi oa míaɖe eme ɖekaɖeka ke míase gɔme bena enusua tsã ɖo lɔlɔ megbe. Nyɔnua tsã ɖo lɔlɔ megbe. Ehiã be míado gbea ne nusua. Ne nusua meva le do gbea nyuie ɖe na wò la wa, eɖe sɔ fia bena me me medze si eƒe lɔlɔ be gbe o. Ale si ke medze si me lɔlɔ me gbe oa, alo medze si nyɔnua me lɔlɔ me gbe o, eye nyɔnua tsã medze si me lɔlɔ me gbe oa, nu ke la dzɔ le aƒea me o. Ɛ nya siawo koe la nɔ se. Elabe taflatse ne amea menya nu ɖo oa, ela nɔ wɔe. Eŋuti ta ne xɔ dzigbɔ ɖe nusɔsrɔ̃a, ele nusɔsrɔ̃a me. Wobe Biblia na mía be si madzemadzea, nye dukɔ le trɔ̃. Woake to nyuie ɖe. Ye míasɔ kpe ɖe ŋutia, eye lɔlɔ gbe lɔlɔ be gbe ame atɔ̃ ame atɔ̃ ya dzi Yesu tɔ te do ye be sɔ wɔ ebe dɔa le anyigba dzi. Ame atɔ̃a kpata Yesu ya zã nɛ eye na bena ete kpe ɖe ame sia ame ŋuti. Nenye be eya mu nye ebe lɔlɔ be gbea, mu nya be ehiã na o, vɔa wo la to dzigbɔɖi kuɖo lɔlɔ mea, wo la gblɔ enu ke dzɔna dzi na woa nɛ ye wo la kpe ɖe eŋuti. Menye be wogblɔ nɛ gbe zi ɖeka ye la tɔe dzi o, wo la nu gblɔe nɛ blewu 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 kpoa ye la va wɔe nɛ. Egɔme bena ne mu le sɔ nua le na woa, ele sigbe edo flawa vɔa mu le wu si o, alo edo ati vɔa mu le wu si o. Mate si kaka la tse ku o, luʋɔ wa la dzi ku. Ta Mawu la kpe ɖe eŋuti ne wò tsã anya leke wò la gblɔe nɛ kaka ye la va do eme. Gba vɔ̃. Míexɔ dzigbɔ ɖe nusɔsrɔ̃ le yi dzi kpɔ ale va se gɔme. Leke wòakɔ nya na ame ƒe lɔlɔ megbe tsã míela va fia. Míela va gblɔe. Akpe. Donc mi le gblɔ be le ɖeka wɔa mea egba ame aɖewo teƒe tɔ̃ tutu gbãtɔa mi gblɔ be akafu yi ado asi wɔwɔ eŋuti. Evegɔa nye bena nunana ke le dan lɔ le emea fɔe, fɔe do ŋusẽ, do ŋusẽ kpoa ela site ela wɔe. Munye be ado ŋusẽ kuɖo tukaɖawo blewu blewu ye. Etɔ̃gɔa le wɔa me ke le nyi bena enya lɔlɔ be nya. Ɛhɛ enya ke gba nyi lɔlɔ be nya. Wo bena lɔlɔa elɔna ame, lɔlɔa elɔna ame. Eŋutia nenye be mi le dza ƒo nuƒoa, mi la ƒo nuƒo kuɖo lɔlɔ be gbe ŋutɔŋutɔ ye. Ɛhɛ le sigbe mia sɔ kpɔ ɖe ŋu fifia ne mi mia gblɔ ko bena mu lɔ̃ wò. Ne mi gblɔ be mu lɔ̃ wòa, egbe ko sɔ gblɔ nya ku nɔnɔme ke sɔ gblɔ nya eye amea le dza xɔ. Ye le dza de nya ko le gblɔa sɔ fiɔ. Ne mi gblɔ be mo lɔ̃ wa, si ma gblɔ fi bena mo lɔ̃ o. Mo lɔ̃ o. Mo lɔ̃ o loo. Mo lɔ̃ ŋutɔ. Enya ɖekae vɔa egbe ko sɔ le gblɔ nya, ku nɔnɔme ko sɔ le gblɔ nya eye le dza yi dzime na amea. Ta ne mi gblɔ bena lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔa, ehiã leke mia no ƒo nuƒo ɖo mia nɔnɔwo gbɔa, ehiã veveveveve ɖe ŋutɔ. Enya ko le dza gblɔa, wo la kpɔ egbe wɔa. Be egbe wa ke le gblɔa ɖe, mu le gblɔ lɔlɔ̃ be nya nɛa, lɔlɔ̃, e, lɔlɔ̃ ɖe kplɔ enya ɖoa? Alo mu sɔ nya sɔ le dãgbe ɖo ɖe ya? Alo mu le gblɔ ko be ŋtsã ŋse nya be wo gblɔna ya? Ta sigbe leke mu le gblɔ wa, mu lɔ̃ wo loo, mu lɔ̃ wo, mu lɔ̃ wo, mu lɔ̃ wo. Parce que wo le gblɔ be na, e, ame, o, o te, o te gblɔ be amewo gblɔ, wo gblɔna na wo srɔ̃ be ye lɔ̃ wo ta, etsã va be na ela sɔ dãgbe ɖo ɖa wa ao. Ne mi le gblɔ be lɔlɔ̃ be gbegbɔgblɔa, dɔwɔwɔ ye, edzime be nya ye, e, e tame susu la nɔ eŋuti, mi la kpɔ, mi la do tame susu ɖe ɖe ŋuti ke gbe mi la no wɔe. Tame ɖoɖo ke ye kpasa nu ko le gblɔa do. Nu ke wo le gblɔa, ne tame ɖoɖo nyui kpasɛ ɖoa, ela kpɔ eme vava, ela wɔe be dɔ tsã le srɔ̃ nyɔnu, esrɔ̃ ŋusua be agbe me, le viwòa ƒe agbe me. Enyɔ mi le radio JVA 93 04 38 38 gama tsã lili mi viɖe vɔ ŋtsi ta mi dza ƒo ŋkɔ ku ɖo miaƒe Mediaset division dzi. Mediaset division cours biblique par correspondance on a créé ces cours bibliques pour pouvoir amener les gens à comprendre mieux la Bible. C'est pourquoi, pour pouvoir aider les gens, nous avons 26 leçons qui va vous aider à parcourir de Genèse jusqu'à l'Apocalypse. Donc, nous demandons aux auditeurs, aux auditrices que pour pouvoir mieux comprendre Dieu et connaître Dieu correctement, nous avons besoin de parcourir la Bible. Sans la Bible, ta foi ne va pas grandir. Sans la Bible, tu seras un touriste ou un aventurier dans l'église. Donc, pour mieux comprendre la Bible, nous avons déposé les cours bibliques un peu partout, en face de l'SAO, pharmacie El Shaddai, entrez et demandez les cours bibliques. Nous avons demandé aussi à la pharmacie Adonai, à Gouin, non loin de Philopathe. Entrez là-bas, vous aurez les cours bibliques. Nous avons aussi déposé les cours bibliques auto-école Petit Jésus, en face de l'église catholique, à côté de la boutique Optique La Dieu la Gloire. Nous avons déposé aussi ceux qui sont à Zanguera et ses environs, hein, à pharmacie Zanguera, sur la route qui mène de Zanguera à Gouin, en face du lycée de Zanguera. Et en plus, nous avons demandé à ceux qui sont à Bè, environnement de Bè, centre communautaire de Bè, entrez là-bas, vous aurez aussi les cours bibliques par correspondance. Et ceux qui veulent nous contacter pour demander entre questions, vous êtes les bienvenus. Donc, vous nous appelez 70 41 09 27, 70 41 09 27, 99 48 35 45, 99 48 35 45. Et pour madame, 90 34 31 53. encore. 90 34 31 53. Tous ces numéros sont sur WhatsApp. Et si vous voulez qu'on vous aide spirituellement et psychologiquement, vous êtes les bienvenus. Donc on va prier. Père céleste, nous te bénissons pour ce moment que nous avons passé avec toi. Merci parce que tu connais les cœurs et nous sommes confiants que tu as disposé ces cœurs pour recevoir ces messages, ces enseignements et pour les mettre en pratique. Esprit Saint, éclaire-les par rapport à ce message. Kplɔ gbɔgbɔ kɔkɔe kpe ɖe etodzinɔlawo dzi kpe ɖe woa ŋuti bena enya kewo mi de gblɔ egbea ne ge ɖe anyigba nyuie dzi eye ne ge ɖe funua. Wò ŋutɔ awu si wò ŋusẽ ne xɔ nya le egume be ŋgba tsi gume o, ne ba miɔ, ne ba tsɛ ku, ne ba tsɛ ku nyuietɔ ye ne ba te ŋu ƒo vi, ne ba kpe ɖe ƒome ŋuti, ne ba kpe ɖe mía ŋuti le míaƒe kaɖeɖewo kpata me. Elabena ewɔ mí bena míanɔ míanɔ du ne kaɖeɖe ne ba nyɔe. Ta kaɖeɖeawo kewo kpata exɔ abi kewo kpata enu tsɔe dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe kekeli ne klãe ɖe eme eye tsitretsitsi nyuietɔa ne ge ɖe ƒomewo me, ne ge ɖe kaɖeɖewo me, ne ge ɖe vi ku tɔwo dome, enɔ kuɖo vi dome, esrɔ̃ ku srɔ̃tɔwo dome bena wò lɔlɔ̃nu nakpɔ emevava eye dukɔwo nakpɔ dzidzɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Enyo Mawu ne yra todzinɔlawo eye ɖe wobla ɖe agbe. Shalom, shalom.